Aidil. Halo. Ini mama sama anak. Coba nah, ibu ke anak-anak tuh. Ada di YouTube. Kakak ada di YouTube. Coba lihat. Momski and Hans. Halo Mama Tuti. Udah Tuti lihat sini dulu. Buatnya semuanya. Tadi serem banget. Tadinya orang bilang. Dia mau datang tapi apa Pak De itu aku punya nah video ada kiri. Ini coba ini kacang, ini kacang. Tidak ada yang gitu kan? Tidak ada yang goreng. Oh ya, terus makan. Ini makanannya udah habis. Ini beraja yang ada etalase. Mbak Risa, Ica, Ica, sudah tidak apa-apa cantik kok. Di selfie. Ini lagi satu ini. Ini video. Mau di mana? Mau. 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 M
Boy, pegang dulu. Di belakang samping. Sini, sini, sini. Satu, dua, tiga. Oke. Dia aja. Ada buah kelapa. Eh, gas, 5 menit. Gas. Oh, B. Pasti B, S, no? Kita enggak kebagian mobil. Ini ada buahnya. Buahnya banyak. Buah mangga. Banyak banget tuh mangganya.